Sikat ti inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw panagbiag ko. Kasikat pagtaudan lawag anay sa ngayon gapuken ka agnanayong tiragsa ken panakaawa si kametla tigapuda no apay nga agbibiyaga kita ken awaten tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen ti makaarta panangipatag mo kaniya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na awanen ti umaspin panagaya nga intalalim sikat ti inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw panagbiag ko sikat pagtaudan lawag anay sa ngayon gapuken ka agnanayon tiragsa ken panakaawa si kametla tigapuda no apay nga agbibiyaga kita ken awaten tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen ti makaarta panangipatag mo kaniya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na kumanga siya ti pabasule no narakrak taaya ken langin-langin tasikan na lawag anang baybay-an sa naklaan mo no wagtuog ka
ken pa kumusta. Oray no nasakit pilit nga awate, no panunutek nga sika ti ay ayate. Hon punuak nagkurkurangam ganiyang tinepelak ti kumura jaki pakat. Imbes kay ay wenak saan ta inda danes na kasta kadi tinapuno nga agayan. Kumanga siya ti pabasule, no narak-rak ayat ken langit-langit. Tasikat na lawag anang baybay-an, sa naklaam mo no wagtuok ka. Umanay ken kan makita na iti maminsan, umanay ken kan tawag ken pa kumusta. Uray no nasakit pilit nga awate, no panunutek nga sikati ay ayate. Kaniyang tinepelak di kumura jakin pakat. Imbes kay ay wenak saan ta inda danes na kasta kadi tinapuno nga agayan. Kasano nga ipatek ko titasken ka martirak ta puso ayat mo jak marik na at patek ko jak marik na tadong mo kasaluwa jak guten panagtuok ko. Inon puno ang nagkurkurangam kaniyang tinepelak di gumura jakin pakat. Imbes kay ay wenak saan ta inda danes na kasta kadi tinapuno nga agayan. Kasta kadi tinapuno nga agayan. Kasta kadi tinapuno nga agayan. Siksika, siksika, laeng ti nakasaraka, datarep tepe, apa kabuklan to'y ayan, awan pulus. Nagtalka na di sika, kaya
pangaasim biyak ko siksika laeng ti nakasaraka dardaret tepe apa kabuklan to'y ayan awan pulus nagtalka nadisikata kaya't di naglipliputan pangaasim biyak ko no awan tun panagayat mukha niya sao em laeng ay balikas di ka kumaagama ngetay agpamarangka nga at dapay lapatek ko ken ka kas mula engen pinuksa kinaimnas ni rasa siksika laeng ti nakasaraka dardaret tepe apa kabuklan to'y ayan awan pulus nagtalka nadisikata kaya't di naglipliputan pangaasim biyak ko no awan tun panagayat mukha niya sao em laeng ay balikas di ka kumaagama ngentay agpamarangka nga at dapay lapatek ko ken ka kas mula engen pinuksa kinaimnas ni raksa kas mula engen pinuksa kinaimnas ni raksa